U Multirank workshop hosted by the Office of Permanent Secretary or OPS, the Ministry of Higher Education, Science, Research and Innovation, MESI ค่ะก่อนอื่นก็ต้องขอแนะนำผู้แทนจากสปอวและผู้แทนจาก U Multirank ที่มาร่วมประชุมกับเราวันนี้นะคะ Please allow me to introduce representatives from OPS, MESI and U Multirank that are here with us today. ค่ะคนแรกก็นายพันธุ์เพิ่มศักดิ์อรุณีค่ะผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านพัฒนาทรัพยากรบุคคลค่ะครับสวัสดีครับผมท่านที่สองนะคะรองศาสตราจารย์รัฐชาติมงคลนาวินค่ะประธานคณะทำงานส่งเสริมและยกระดับสถาบันอุดมศึกษาให้มีคุณภาพและมาตรฐานในระดับสากลค่ะและท่านที่สามนะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์ใกล้รุ่งสามารถผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายวิเคราะห์ข้อมูลมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะสวัสดีค่ะต่อไป Professor Dr. Frank Siegel U Multirank Joint Project Leader and Executive Director of the Center of Higher Education Dr. Franz Kaiser, U Multirank's Joint Project Leader and Senior Research Associate at the Center of Higher Education Policy Studies. And last one, Mr. Gerald Federkai, Head of International Rankings at the Center for Higher Education. ค่ะอันดับแรกขอเชิญคุณพันธุ์เพิ่มศักดิ์อรุณีกล่าวต้อนรับและชี้แจงวัตถุประสงค์ของงานวันนี้ค่ะ On this occasion, I would like to invite Mr. พันธุ์เพิ่มศักดิ์อรุณี to deliver welcome remarks. เชิญค่ะครับ Thank you for the MC. Dear President, Vice President, Administrative, and our speaker, Professor Frank, Dr. Franz Kaiser, and Mr. Gero, and Professor. Assistant Professor Kai Rung and Associate Professor Ratachat Mongkol Nawin. On behalf of the Office of the Permanent Secretary, Ministry of Higher Education, Science, Research and Innovation, I am very pleased to able to welcome everyone who is participating in this workshop. Before we get started, I would like to express my sincere appreciation to U Multirank team, especially Professor Frank, co-founder of U Multirank, who generously help us make this event come together and become success. On this workshop, we would like to focus on what U Multirank is and how it gets to the use of the data from the U Multirank for benchmarking opportunity. It is such an honor to have this three representatives from the U Multirank, as I mentioned, and also our Thai speaker. So a very warm welcome to each and every one of you. Thank you for making time to attend this workshop. Hopefully, this event will drive our higher education institution in Thailand excellence. Thank you and welcome. ค่ะขอบคุณคุณพันธุ์เพิ่มศักดิ์สำหรับคำกล่าวการเปิดประชุมในวันนี้นะคะ Thank you Mr. พันธุ์เพิ่มศักดิ์ for the opening remarks. ในช่วงต่อไปจะเป็นการนำเสนอ introduction to U benchmarking opportunities with U Multirank data โดยผู้แทนจาก U Multirank ค่ะ In the next sections, the representatives from U Multirank are going benchmarking opportunities with U Multirank data. Okay, so thank you very much. So I would take over. Yeah, good morning in our case, good afternoon in your case. Very happy to see you and very happy to be able to be together with you in this online session. And I'm just for a second, I try to share my screen and hope that it works so that you can see the presentation. So it should be there, hopefully. Yes. So I would start, and I thought we bring together here major parts of the U Multirank team so that you get to know also all these people who are working on this fascinating project. We gave the title to our presentation, U Multirank, a multidimensional approach
to meaningful measurement of university performance, because this is our intention, this is what we try to do. And just to say that in the beginning, we are absolutely happy and honored that universities from Thailand during the last years started to engage so actively and with such a lot of effort in the U Multirank system. So it's really a pleasure for all the three of us to be here with you today and to try to give you a bit more background and show you the potentials that the potentials of the data that we are gathering, the potentials of the system, so that we can come a bit more into the discussion. What could the system do for Thailand? How could it support the development of your higher education sector? So happy to discuss all that today. And I take the first part of the presentation. I will hand over to my colleague here, Federkeil, later on for the second part. And in the third part, we will pass on to Franz Kaiser, who will give you a bit deeper insights into our new benchmarking tool, but we come back to that later on. I'm going to start, of course, we should start with some basic information about the purpose and approach of U Multirank. Why did we start this initiative more than 10 years ago? Why is this kind of system important and needed? And the starting point is what we definitely need as universities is internationally comparable data about university performance. And I give you a couple of reasons for that. We have the understanding that a strong higher education system has to be diverse. There are different profiles of universities. There are different missions of universities. There are research-intensive universities, but there are also universities serving the region and contributing with a fantastic outcome to the development of regions in our countries, in my country, in your country. There are universities engaging in international collaboration. There are universities focusing on new techniques and modes of student-centered learning. Yeah, there are so many things developing and going on in higher education. And we have to make this diversity transparent. Yeah, and so this is really important to understand the diversity and to see the missions and the profiles also in terms of the performance indicators and performance data. What is also needed is in higher education institutions, we need evidence-based decision-making. The strategic management, the quality management of universities needs data. It should be based on data. It should not just be based on gut feelings of leaders, but it should be based on information. And decisions could be made based on empirical evidence. Also, this is a basis for benchmarking between higher education institutions. We believe that if you want to improve, if you want to develop your university, you have to compare yourself to comparable institutions. You have to see what are your strengths, what are your weaknesses in a comparative perspective. And also for that, you need data. You cannot just make it out of the blue. You need a database of comparable data. You can support national strategies with data. If a country wants to move into a certain direction, just in the introduction, you talked about the excellence of the system. So you need information. How is the excellence developing in all missions that universities have to fulfill? And there is a last and special function that international comparable data could have. It could help international mobile students to match their individual preferences with the profile of a university. Yeah, you as a student, you want to find a university which is engaging in the context that you are interested in. So you also need that kind of
performance information? Do you want to have as a student an international environment of many students from many nationalities? Yeah, then you have to know it, where you can find it. Yeah, so these are all very, very good reasons to have international comparative data. The problem is traditionally we don't have that kind of information. It's not available. What we have out there is, as you all know, the global league table rankings, yeah, where universities are positioned in number 125 or 173. But what does that say about your performance? What does that say about the indicators that refer to different missions? These rankings measure performance based on research and bibliometric indicators. Comparative national data is not available traditionally. And the effects are exactly the opposite to what I tried to say in the beginning. What we need, the effects are intransparency of missions, disincentives to differentiate your missions. If only one kind of mission is rewarded by making it transparent, yeah, all the other missions are neglected. Why should you go for regional engagement if this is not rewarded by anything? Yeah, so the third point, there is a lack of evidence to make the informed decisions because you just don't have it. Benchmarking maybe is possible in research, yeah, because you have some basic bibliometric data, but benchmarking is not possible for all missions. So you see there is a situation where we have to overcome these kind of deficiencies. And this is exactly what U Multirank is trying to do, and I think is able to do if we look at the experience, how we developed our system over the last 10 years. Because what is U Multirank doing in its effort to serve the stakeholders, to serve the decision makers in universities, in ministries, and also the international mobile students looking for a university. So how are we doing it? As many of you will know, we implemented 5 performance dimensions. We try to make the diversity transparent by looking at teaching and learning, research, knowledge transfer, regional engagement, and international orientation. This is just to mention that this is not the end of looking at different dimensions. Yeah, we are still exploring new indicators, new aspects, for instance, in the context of the social impact of universities. So we are continuously developing further. So we started with these 5 dimensions. We have at the moment more than 30 indicators on the institutional and on the subject level. Yeah, because we think there are different decision makers with different interest in certain parts of the data. The students especially are highly interested in subject level data. Yeah, if you know, I want to study chemistry and I'm looking for the place where chemistry is offered in a way that corresponds to my preference, then I need subject data. Yeah, I don't care about the university as a whole. I want to know what's going on there in chemistry or in business studies. If I'm an institutional decision maker trying to develop the strategy of the university further, then I need institutional data for the university as a whole. So serving different target groups. The user-driven approach means we offer a large range of indicators and we leave it to the user to find the indicators that she or he needs. Yeah, so you can pick out those indicators where you want to benchmark with another university. You could say for instance, we have a couple of indicators referring to industry contacts, yeah, in terms of knowledge transfer and so on. So if you pick out our 6 to 7 indicators referring to the contact to industry and the collaboration with industry, you get a very specific view on the performance of a university. But it might be relevant for a decision maker at a certain point in time to know where are the institutions
which perform excellently in terms of industry collaboration. And so we can get into contact with them and maybe initiate a benchmarking exercise. Yeah, so this is really user-driven, and almost 2,000 universities globally. So there are indeed a lot of opportunities for benchmarking. And I want to finish this first part about general principles and ideas of U Multirank, and I think I should immediately go to examples how U Multirank works. And since quite a number of universities from Thailand are already participating in U Multirank, we also include now in our presentation some data from Thailand, so that you can see how Thai universities are represented in U Multirank and are able to show their strengths and performances. So a couple of examples how U Multirank works. The first thing I want to show you is an overview about the indicators that we have on the subject level. Yeah, now these are not the indicators for the university as a whole. These are the these are the indicators on the subject level. As I said before, our assumption is that in data on the subject level, there is an enormous interest by students. Yeah, if we want to guide students, if we want to show students what happens in different universities, they are interested in subject data. And that's why if you look at this list, you see here the green part of the list, we have a lot of indicators referring to teaching and learning. And this is an aspect which usually in international comparative data is, I would say, underexplored. Yeah, there is not much data available. And you see here, we have quite a lot of things like student staff ratio, graduating on time, staff with doctorates. You also see here the contact with the work environment that we are looking at. And you see here the second part of the indicators, where the interesting thing is, this is based on the students' views. So U Multirank includes a major student survey. There are now some countries in the world using U Multirank data as a kind of national student survey to compare what is going on in the universities in terms of the students' views. So what do the students think about the organization of the program, the contact with teachers, the facilities, the IT provision, the rooms. You see here very special indicators. I took that from medicine. That's the reason why we have an indicator for the quality of bedside teaching. Of course, you don't need bedside teaching in business studies, yeah, but you need it in medicine. So here linking clinical and preclinical teaching. So these are aspects related to medicine. So you also see we try to specify what we do to certain disciplines. Yeah, and you also see the other indicators. So you see here the range that we are using, international orientation, the opportunities to study abroad, international joint publications, knowledge transfer, like co-publication with industry, income from private sources. But what you also see is we also have the traditional indicators that also rankings are using. Yeah, so you see here the research publications, the citation rate, the top cited publication. Of course, we do not say we should neglect that. Of course, this is an important component of the performance of universities. It's a reasonable and relevant measurement of research performance. But as you can see, this is part of the story. Yeah, this is 3 indicators. And we shouldn't say a certain university is number 5 of the world, mainly based on these 3 aspects. Yeah, if you want to assess what a university is doing, you have to assess it on all, taking into account all these aspects. And that's the relevant thing, that's the important thing. So this is just that you get an impression for those who do not already know it. This is what we use on the subject level. Example, medicine. For other subjects, some indicators are different.
You might know this kind of presentation of our information in what we call a sunburst chart. Yeah, and you can, so I immediately would go to one example from Thailand, the Siam University, but this is just to show you again the range of indicators that we are using. Yeah, so again, we refer with what we measure to teaching and learning, research, knowledge transfer, international orientation, regional engagement, because these are relevant dimensions. And what we want to show is not, yeah, if we aggregate all that, you are number 5 or something like that. We don't think that this makes sense, but we want to show, what we want to show is a performance profile. Yeah, a kind of footprint of a university, so that you can easily recognize where are the strengths. And I don't go into all the details of these indicators. I just want to show you an example. So now we start also with some examples from your country. Yeah, I just took out of these more than 50 universities that are already taking part. I took out the Siam University. And just again to explain this chart to you, yeah, you see here these different bars here, like that one. And if it's a very large one, yeah, you see here, this is a large bar. This means top performance. Yeah, so we have different performance groups. So this is a top performance regarding one of the indicators. Yeah, if we go back, we can look up the indicator. I think, which one was it? I think it was this one. So it's number 9, and number 9 is top cited publications. Yeah, and if this bar is very small, like this one, this means not so good performance. So obviously here is an indicator which is not in the focus of this university. Yeah, and so you see why this is a kind of footprint. You see the strong points. And just to analyze, just to show you, give you the example for Siam University for a moment, which are the strong points. Yeah, so you see here 3 strong points in regional engagement, and it's graduates working in the region and regional joint publications. Yeah, these are aspects which are usually not taken into account in international comparative systems, because people don't care about that, but it's important. Yeah, so Siam University is contributing to the development of the region by delivering excellent graduates. And that's an important point. Siam University has high performance in international doctorate degrees. So it is attractive for people from other countries to go there and get a PhD. They are good at publications cited in patents or income from continuous professional development. So this seems to be a special profile of the university, engaging in CPD and top performance in citations and interdisciplinary publications. So we have the impression that Siam University works in a very interdisciplinary way. So you see, that's a profile, that's relevant information to understand what Siam University is doing. And I think this is highly relevant to get this understanding. 2 more examples, and these are examples with which I want to give you one of the main messages of U Multirank. And you see it here on the right-hand side. And this is the message: there is no such thing as the best university, because there are different universities. And I have 2 institutions here, the Asian Institute of Technology and the second institution, where I have to say totally sorry because I cannot pronounce it, but you see it. By the way, thanks for the excellent pronunciation of our names in the beginning. That was really perfect. But this is beyond my capabilities, so I don't try it. But let's compare these 2 institutions. Yeah, let's compare them in terms of international orientation. You see, the AIT, I would say, is better in international orientation compared to the other universities. Let's look at research. So I would say in research,
the Asian Institute of Technology is performing better than the other university. But now let's take into account the two dimensions of regional engagement and teaching and learning. And I think it's quite obvious that the other university is performing better than the Asian Institute of Technology in terms of what we measure here. So why in the end should we say one institution is number 75 and the other institution is number 36? This is absolutely nonsense. Yeah, this is meaningless. We have to look at the different aspects. We have to benchmark according to the different aspects. We have to go deeper into the profile. And this is what we try to do with U Multirank. So that was my part. I hand over to my dear colleague, Gero Federkay, who takes the second part, and then later on we'll hand over to Franz. Yes, thank you very much. And this idea that U Multirank shows the diversity of excellences is also shown if we look at the top performers in different categories. If you remember the traditional global rankings, their selection of university is based on research performance, and hence they can only show the top research performers. But if we look on our diverse set of indicators, of course, if, for example, if we look on the number of publications, we see at the top, these are large internationally oriented University of London, very large, and Harvard. But if you go, for example, for teaching on the master's graduation rate, we see there are different universities. One, for example, Bocconi is a very small or relatively small university in Italy, focusing on education in business and economics. They will never be visible in any of the global rankings. And on the other hand, this shows if the other global rankings are looking for indicators on teaching, or they can only show the best among the top research universities, but not the best in the world. And this is what U Multirank can show in contrast to them. Then, for example, if we go look on our indicator on the number of patents awarded, we see that the top performers are from Asia. Whereas if you look on external research income, the top performers are the well-known universities in the US, like Johns Hopkins, Caltech, and Stanford. And on another example, income from continuous professional development, showing also the interaction of the university with its mainly local environment. We see very different institutions again, one from Sweden, one from the Netherlands, and one from Germany. So this shows there is no such thing like the best university in the world. Universities have very different strengths and very different profiles. For example, if we look on our full set of indicators, which is on the institutional level, I think 35 at the moment, and even the top universities who have the highest number of A scores, which means top group performance, even the best universities have only around 20 A scores out of 33, which means even those universities that are well known at the moment, for example, like the ETH in Zurich, they are not top on all dimensions and all indicators. And the next. Can you click forward? Yeah, what we did to analyze the profile of national higher education systems and countries is that we look on the level of our 5 dimensions, and we compare the number of indicator scores that are above the global average and below the global average. Above means that they are ranked into group A or B, and below the average that they are ranked in group D or E. And if we aggregate this for the whole country, we can really see what is the profile of the country, is the strength of the national higher education system, or what are the weaknesses of the national higher education system. And if you look on your country, we see that there's a very strong performance with 60% of all indicators of all Thailand universities in U Multirank being above average. On the other hand, we see that the performance in knowledge transfer is not so strong. There we have around 60% of all indicator scores that are below the global average. So this is the first indication on the profile. And yeah, and we see teaching is also quite strong, whereas research is less strong. So this is the picture and then if you look on these dimensions, for example, if we go for
For the regional engagement, these are the top list, the top of the list of all the Thailand universities in U Multirank. There you see they are very strong in this dimension with very A scores, particularly as already mentioned by Frank, for one university on the graduates, both bachelor and masters, working in the region, and also regional joint publications. So this is, there you can see what particular indicators are very strong in these dimensions. And on the other hand, if you look for the dimension of knowledge transfer, where the overall results of your country was not so strong, you see again, there are many, here you don't see so many A scores, but for example, you see that still some or a number of universities perform strong on income from private sources and an income from professional, continuous professional development. You see your universities, they are strong in recruiting or in getting external funding, and this is also a kind of exchange with the private sector. But on the other hand, you see that they are not so strong in terms of the patents awarded and the publications cited in patents, and also not so strong on the co-publications with industrial indicators, which means that the universities, according to the U Multirank data, are not so strong in transforming their knowledge into the economy. This is something which you could also then, I think, could be a starting point for a discussion to improve the system. Okay. Yeah, this was the first insight and what U Multirank can show on the whole higher education system, as well as some examples Frank also showed on individual universities and higher education institutions. But the basic knowledge is there is no such thing as the best university in the world. Different universities have different profiles and different strengths and weaknesses, and we think that U Multirank is the best tool to show this diversity. Okay, thanks, Geo. And in the very end, we will continue the presentation saying a few words about the practical side of collecting data and so on. But in between, we will hand over to our colleague Franz Kaiser, sitting in the Netherlands, and he will give you an impression about something new that we created. We just implemented that a couple of months ago. We worked on that during the last years. And that is trying, well, even to serve better the needs of the universities to benchmark against other universities. And we created a benchmarking tool. And I will stop the presentation for a while, because as far as I know, Franz will try to give a kind of live presentation of our tool. Handing over to Franz. Thanks a lot. Can you see the screen? Yes, it's there. Well, good afternoon to everybody. Thanks for having us. I will focus on the benchmark tool, and benchmarking, that's a specific use of data on the institutional level. It's actually, this tool is meant to be an input in this process, which is focused on learning from other institutions, first identifying who is comparable in this comparable situation as your institution in terms of the activities they're doing, and then trying to find those institutions that actually perform slightly better than your institution, and that you can learn from their processes, how they organize their processes to improve their own operation. U Multirank can help in this, and that's why we built this tool. There is a tool available on the web at this moment. I'll share the, or maybe that's Frank or Gero could just type in the link in the chat. What I present here is actually not the tool that is online, but it's one step further because we're really developing this tool. There are still, the tool on the web has slightly older data, so there are not that many Thai institutions in it. The version I'm presenting here has more in it and has also some new features that will be implemented in the next version on the online tool. So that if you go to the tool online, you will find a similar thing, but not with all the, some of the features are not there yet.
Okay, having said that, I'll just briefly go through the tool so you can have an idea what we are talking about when we talk about the U Multirank benchmark tool. Well, first of all, the first step is to find your benchmarking institutions. And for that, you first need to identify your own institution, you know, where you, that's the bottom line. That's your reference point. So you pick your institution, and I'm just picking a Thai institution, the Prince of Songkla University. And here you can see how many institutions actually are selected based on that institution. Now, how is that selection done? I mean, we have all the institutions, and what we do here, we have clicked the age of institutions. We select all the institutions that have more or less the same age as this university, U University. So if we change that, if we add the size, we get a different number because within that group, there are not that many institutions. That's the type of institution you are, what describes your institution. You can see these indicators are all quite descriptive information. The second part of the selection of indicators is based on the performance indicators, the ones that Frank already discussed. And there you can select indicators, and it will select only those institutions from this part of the U Multirank sample that actually perform slightly better on that indicator. For instance, if you click on citation rate, you will have only 30 institutions because those are institutions that perform slightly better than your own institution, than this institution. That's on research. If you have another interest, for instance, the international orientation, then you can also click international academic star, for instance, as an indicator, and you get down to only 4 institutions. Now let's see what these institutions are. And you can see there's quite a very global, diverse set. This is your institution, the red one, and the blue ones are the ones that you selected. So here is the information on the institutions. There will be more information there on the next version, but here we have the country code. And you can see these institutions on the map. Now, you can add some information on the map as well by clicking, for instance, this system level information, but I'm not going into that detail. But let's just go back to the first slide, to this finding your benchmarks, because now we have 4 institutions, but maybe you have one institution that you always compare to, or you want to compare to. For instance, if you want to compare to an Australian one, like the RMIT University, you can just add it, and it's added to your sample. So we will see the information on that one as well. If you want to have a German one, then for instance, University of Munich, just add it, maximum 3 of them. And then you'll see them popping up here. It's Munich, and here is the Australian one with a different color so you can identify them. And a new feature that's not yet on the website, but that's added in this version, is that you can actually select all institutions in a country. So if you click here, this is some information button on it. So if you select the country, you just add all these institutions in that country. And as could be expected, I will select Thailand in here. And you will see that you have about 80 institutions selected here. So you have 80 institutions on the map, and all of the yellow ones are the institutions that in your country. You can zoom in, you can find them there. And you can see the little red is still your own institution. Okay, now you've identified the set of institutions that you want to compare to. By the way, 80 is relatively a large set. I mean, 4 is much better, but 80 is quite a large set. And you can do all the analysis. You don't have to follow all these steps in this sequence. You just can jump from one panel to another panel. That's no problem. But just to give you an idea of the types of analysis that you can make, this one just gives you a description of one indicator. This one is the citation rate.
And what it does is it presents the information from the ones from the institutions you selected and that actually have information on that indicator just in one bar chart. So you can see that your institution is at, let's say, the bottom end. The two that you selected as a preferred are on the top, and there's one, the CM University, that has the highest performance on this indicator. So you can change that and, for instance, this is a research indicator, but if you go to, for instance, the teaching and learning indicators, go to bachelor graduation rate, here you can see that we have a lot more information for Thai institutions because they're all yellow. And you can see that your institution has moved a little bit more up. The ones that you selected are well dispersed. There's this one, the Sao Paulo institution is relatively low dealing in this bachelor graduation rate, whereas is a Turkish university is doing quite well. And here you can see it's not Siam that's on the top, but it's in a different institution from Thailand. So different indicators will mean different scores here. Another way that we present this is that we plot it against the activity indicators, the mapping indicators. So does it matter whether you are an old institution or not? So that's why we have selected here the age of the institution and see how that affects the citation rate. And actually, there's one old institution that's Munich, and the others are reasonably within the same range, but it doesn't have an impact on citation because there's one that's in the middle of that has a high level of citation rate, and the others that are of similar age are relatively low on this. So you could actually then start analyzing by, for instance, the percentage of graduate students. I mean, are you very much research oriented, or are you much more oriented on bachelor level teaching? There you have different scores as well, but again, there's no clear correlation between the two. So you can start analyzing based on the data to what extent descriptive information on your institution relates to more performance-based information. This is citation rate, but again, you can look at bachelor graduation rate and you see a different dispersion of institutions. The same you can do at this panel, but there we took both performance indicators. So you can have two types of performance next to each other. So you have a research performance like citation rate and compare that, for instance, to the bachelor graduation rate or the master graduation rate to make a difference here. And then you can see that there are different patterns. Asian Institute of Technology is doing relatively high here. But if you go to the bachelor graduation rate, you won't find Asian Institute of Technology because they only have master courses. So you can see different patterns in this. Another feature is that you can compare the scores through time. So you can look at your institution and see whether it has actually increased its performance or decreased. And that you do by indicator. This is again citation rate, but if you and for Thai institutions, I think that if you go to, for instance, the bachelor graduation rate, or we do have some institutions that have been contributing for a longer time, but a few are, you can see that the number of institutions that is in this graph for the full length is not there, but you get an overview of this course. That is per indicator for all the institutions that have data on it, and you also can look at your own institution. Just click that, and you can see and select the performance in terms of the relative change over the period of time that we have. So what this shows that the citation rate has relatively gone down, but the bachelor graduation rate has gone up, but the last few years is going down a little bit. So these kind of analysis you can do based on the data that are in U Multirank, and you can export all the graphs that you have just as a where is it? Just download it as a picture file,
or you can use the data, download the data in this panel. You just download them as a CSV as Excel and have all the information on the indicators. That's basically it. The 10 minutes I overdrew 2 minutes, Frank, but if there are any further questions, I mean, we can discuss that later. So I'll stop sharing my screen. Yes, thanks, Franz. I think we still have a couple of minutes in the end for all the questions. So if you want to know something, so you see, we really tried to create, a tool for decision makers. And you in your universities, you can make all kinds of analyses. If you develop your strategy, if you work on your quality management, this I would say that this could be quite useful. I'm going to restart the presentation and then hand over to Gero again. Just a second. I need the right. Where is it? Here is it. So in the beginning again. So so now it's there. No? So the benchmarking tool, and the next part is how to participate in U Multirank. A few practical remarks. Gero. Yeah, thank you. And this small explanation on what participant in U Multirank means is also then the last part of our presentation. So we see at the moment, which means at the 2022 publication, 45 universities from Thailand participated in U Multirank on the level of or in the institutional level. And at the same time, more than 200 departments participated in our subject rankings. Here you see the number of departments per subject. You see that particularly in some of the STEM subjects, a large number of institutions participating and providing data. So we have already a strong participation from your country. And what we try to discuss with you also in this workshop are the potentials or the options to even strengthen this participation. We have something what we call the Spanish model. For a couple of years now, we are participating with a foundation in Spain. They are collecting data for the Spanish universities and receive some data from us. And with those data, they, on the one hand, they publish a national ranking of Spanish universities, and the same data enter U Multirank to include the Spanish universities into U Multirank. So this is a two-level model where the same data can be used both for national ranking and for U Multirank. In our experience is that this has some advantages, because this institution managed to get almost a full coverage of all Spanish universities for the national ranking. At the same time, this means that we also have full coverage of Spanish universities in U Multirank. And the next. Yeah, data collection. Those universities that are already participating know that we are sending out both an institutional and a department questionnaire to the participating institutions, and are inviting the universities to join our student survey, to send out invitations to their students to participate in our student survey. For a number of countries, for example, including the US, UK, but also some European countries like Sweden and Italy, we are using data from national databases that have similar or same definitions than our data to cover a number of indicators out of these national databases. I think this has two advantages. In the majority of cases, these are verified national data, and it releases the burden of institutions to deliver the data if we can draw on these national data. And practically, we are operating in a way that we pre-fill the institutional questionnaires with those data, and then in the process of the data collection, the participating universities, they only have to check and maybe correct these data, but not search for these data in their internal databases. So this is an option we could also discuss. Are there such databases, national databases in Thailand, which cover some of our indicators? So then this would also be an option for future participation of Thai universities in U Multirank. At the moment, we are just,
shortly about the next publication, which will be released in the second half of June. And at the moment, there is a plan to have, after 10 years of operation, to have some redesign of your multi-rank. We are thinking of maybe refocusing some of our tools and parts of your multi-rank. And this implies that the next data collection is only planned for 2023. And at that time, we will collect then data on covering 2 years. And then we will also start again the subject rankings, for which we update the data every 3 years. So this is the way of how the data collection and participation generally works. Yeah, and that's our presentation of your multi-rank on behalf of our whole team. I thank you very much for your attention. Yes, so thanks a lot. And if I understood the agenda in the right way, I think there's still something like 20 minutes or so if there are any questions. I don't know exactly how we organize it, raising hands or writing comments in the chat or whatever. So who is going to organize that? งั้นรบกวนท่านอาจารย์ไกรุ่งช่วยเป็นโมเดเลเตอร์ช่วงนี้ได้ไหมครับถามคำถามช่วงนี้ครับ May I ask Professor อาจารย์ไกรุ่ง to help us to facilitate the question? Okay, is there any question from the participants? You can ask by the microphone or you can send to the chat box. จะถามเป็นภาษาไทยก็ได้นะครับเดี๋ยวอาจารย์ไกรุ่งจะช่วยสรุปให้ครับผม ไทยก็ได้ค่ะอังกฤษก็ได้ค่ะ Okay, the first question. Okay, let me see this. When will the next data collection start? Yeah, we have to check the exact organization of the process, but our idea is to start the next data collection then around spring in 2023. But what we could discuss with you, if we might agree on something like a test data collection, or in the meanwhile for the universities of your country, this is something we can discuss if we see that there are some options for this. Yeah, because that if I don't know how urgent it is to take the next steps for you, and then we could make a kind of special data collection if we immediately should continue, but that is something to be discussed. But in general, that's the idea to do it in spring 23. Okay, so so you were saying that it will be biannual data collection, right? Start into 2023, right? Yes. So what would be the difference between the previous, method and the new one? Before we start from the pre-survey for the first round. Okay, so every university has to submit, the institutional or the subject survey that they want to submit the data in. And how about the biannual? So what would it be? Maybe you can explain more a little bit on this topic. Yeah, maybe I can start. I think it would be like Gero said, we want to develop the whole system a bit further. I think there are two main aspects which we have in mind, and the colleagues might add others. But before I say something about these two aspects, I want to say in general that this is not we are not going for a radical change. Yeah, of course we will continue with what we do. There are two aspects which we are considering. The first is during the last years, we also developed a couple of new indicators which we cannot see so far in the system. Maybe Franz, you could say a few words about that, and so we want to use a bit of time to implement new indicators, and even having a bit of broader range of coverage of university missions than we had so far. Yeah, but this doesn't mean that we change the indicators and the things that we already have. That will be just some new aspects.
And the other thing is, there is a discussion in Europe going on, and I think even beyond. And the discussion is becoming more and more critical about the traditional rankings. Yeah, in the beginning, I talked about the league tables where there is number 1, 2, 3, 4, 5, and so on. And many decision makers, like I tried to say in the beginning, now share our skepticism about the impacts of these league tables. And what we think, what we might do as U Multirank is move away a bit from the idea to be a ranking and even more into the idea to be a benchmarking tool and a profile tool. So all the things that we try to show you, yeah, the footprint of the university, the benchmarking tool, analyzing your data over time. So this is just, it's not a complete change or so, but it's just making these aspects of the system stronger. Yeah, and of course, still the system will show if performance is higher, we will still show the higher and the lower performance. Yeah, but it's just in terms of how we present it. We think about moving away a bit from presenting it as a ranking, but more presenting it as an information tool for informed decision making. Maybe that's, I don't know, Franz, Gero, do you want to add something to that? But these are two important aspects where we want to take one step further. Yes, maybe I can elaborate a little bit on the new indicators. That has two aspects. The first one is that we have we see that a lot of new challenges universities are facing new challenges, like showing more performance, more engagement in being socially inclusive, both in staff and student body. That's one aspect. And how can you actually measure that? What does make sense? I mean, very often, especially in terms of inclusion, it's not like the traditional research performance that you can say, well, this one is better than the other. It is very much more complicated. It has to be much more contextualized, and these kind of things that we are working on at the moment, and that's what we want to implement in the, let's say, in a new version based on the 23 data collection. Sustainability and education for sustainability is another aspect that we are looking into. And in this year's data collection, we already added a few indicators on it. It was still kind of experimental, but we could see already that we were positively surprised, let's put it that way, how many institutions actually could provide information on that. And that's, for us, it's a very good signal to continue on this. So these are new challenges, new indicators. And another aspect that we are considering is to look into more regionally oriented subsets of indicators. So are there certain indicators, types of indicators that do make a lot of sense in the Asian region or in the Latin American region, but do not make sense in Europe? Or are there some European indicators, like on European mobility, that do not make sense in the US? So these kind of further fine-tuning of the types of indicators, adapting the selection of indicators to the context, the globally regional context, that's another aspect that we want to work on and see whether we can implement that in this next phase. So that's why this biannual restructuring is also very welcome at this moment, because otherwise we would have started data collection already within 2 months, and these processes are too fundamental to be hurried. So that's why also one of the reasons. Okay, thank you. There are some questions in the chat box. The first one is, there'll be training session how to use the benchmarking tool. Yes, the benchmarking tool online you just can use. I mean, the link is already in the chat.
There's also a question on whether the presentation I gave can be retrieved, but well, you actually recorded Yes, this recorded, meeting, so you can have it from the recording, because it didn't have a presentation. It was just presenting a live tour. Yeah, so that's the answer to that question. Okay, and someone is asking whether we will have a workshop like THE. อาจารย์ตอบไหม Yeah. For the workshop like TSE workshop, the ministry think we gonna conduct the workshop, and we will invite the U Multirank to discuss about this in the near future. I think we will have the workshop like this to support our Thai university to understand and get into the U Multirank system. Okay. The next one, how about the data collection for this 2022 rankings edition? Is the data collection for this year over? Yes, I think. Yes, the data collection is over. Currently, we are already in the step of finally calculating the indicators. I think around the end of March, we will inform the universities about their results as a last chance to check the data and verify the data. And then we will recalculate some things in terms of irregularities. And then, as I said, the publication will be in the second half of June. But the data collection is done. Okay, thank you. I think the last question is about the student survey. Yeah. So yeah, most Thai students have problems expressing themselves in English. Yes, of course. So in what way can we help them so they fully express their thoughts in the survey without the risk of influencing putting words into the words? Indeed, this is an issue. This is why we try to provide the student survey in as many languages as possible. To be honest, at the moment, I'm not quite sure if we have a Thai version, but we have a number. I think we have more than 10 language questions, and in case we don't have it yet, we would be happy to cooperate with someone of you to get a translation into your language as well. For other countries, we really did it together with the universities. Yeah, with some universities. That we received a proposal. Can we translate it? And then it was done. And I think in some countries, many countries, it works quite well. So we see that students, like the comment is saying, students are better in expressing themselves if they can use their own language. I think that's right. Yeah. Actually, we have discussed about this issue before when we discussed last time, and yeah, we were saying that we'll do some translation into Thai into the U Multirank system, right? And I'm willing to help you to prepare for the right words in Thai. Yeah, thank you. We would really very much appreciate this. And yeah, in case that you think that this student survey could also serve as a kind of national student survey for your country, then of course we are also open to include a few additional questions just specifically for your country. This is also an option we can offer, similar to what Franz already indicated on the indicators in general. Okay. Is there any question more? I see a raised hand by Dr. Mark. Okay, please. Good evening, right? I'm Nawami Pachanan from Buram Rajapat University. Last 2 months, I sent a letter to the U Multirank, okay, and I have a quick response, okay, about how to participate in your ranking, okay. But I have 2 questions to ask. The first one, how can we join, okay, the U Multirank for 2023? And then when is the program, okay, launch? I mean the schedule, okay, of 2023 released. Okay, thank you very much. Yeah, as I already indicated, indeed, we are at the moment in this process of redesigning our system, and there was some period of uncertainty, but as we already explained, we plan to restart the data collection in 2023.
But on our website, on our contact formula, your university can already indicate its interest to join, and then we will come back to you when the next data collection will start. It's just that this is a very, very easy process. Just go to the website, there's a contact form, fill it in, and that's it. And then we have you on our list, and we will contact you as soon as there is the schedule. Thank you very much. Do you have a deadline, a due date, like for the registration for 2023? Well, I think the deadline will be just a couple of weeks before the data collection starts, or at some time in early 2023. So maybe by May, something like that. Yeah, maybe by By May. Okay. Those of you that are already participating know that in spring we start with some what we called pre-data collection to organize the whole process, but then the main data collection is normally done after the summer break, starting in September in our regular schedule. Any more questions? But we are also always willing to support there, as those universities who already participate will know. There is in every university there is this very important function of the coordinator. Yeah, so there is a person in every university which is our first contact point and is the kind of facilitator of the data collection in the university. I think Kleirung belongs to them. Yeah. So so this is a very important function, and what we also try to do, I think, when the next data collection is coming and so on, we also try to give support to these coordinators, yeah, by giving them information, and even if there are many new Thai universities coming in the next data collection, we could think about having a kind of online workshop or something. Yeah, so we are always willing to support the idea, and also to support the exchange among the coordinators. Yeah, because you as national Thai universities, you deal with the same kind of data, and so you could also give advice to each other among the coordinators, how to deal with the data requirements of U Multirank. So we try to facilitate and support these kind of processes. Yes. Okay. น่าจะไม่มีคำถามแล้วไหมคะคุณพันธ์ Okay, so then if there's nothing else at the moment, so far so good, and thank you so much. Yes, Professor Frank and Dr. Franz and Joe, I think it's not a comment, but I just want to thank you for this great opportunity that you can present what U Multirank is all about and what it can do to help the higher education in Thailand to assess themselves and then probably find a way to improve into a better standard in the future. I think the tools that you're presenting are very, very useful. And I'm sure your effort in supporting and your willingness to support us in doing all the workshop will definitely encourage more Thai university to join into the U Multirank. And I think Messi will definitely benefit from the commitment that Thai university will go into the U Multirank as well. So I think this is a great opportunity for the kickstart of our conversation and our collaboration in working together. Hopefully, eventually we can go into that Spanish model that you were suggesting, but let's see how it goes. So yes, thank you very much for the participation. I think after this, we're going to be discussing in Thai, and Professor Kairung is going to be presenting a little bit of how we support our Thai university into getting into the U Multirank, and probably you will have a lot of individual contacts that contact you directly about joining U Multirank after this. So hopefully that's going to be a future success for us. So thank you very much for your presentation, and
and your support. Thank you. So I pass on to Yes, Pan thank and then to. So thank you so much. Goodbye to everyone. Also hoping to see some of you someday again in Thailand when we all start traveling again. And yeah, so thanks a lot, and really looking forward to deeper collaboration between us. And like just was said, we are always there, so you can contact us if you have a question, and do not hesitate to do so. Yes. So have a good afternoon. Yeah, in person, that would be great. So yeah, good afternoon or good morning to you, right? Yes. Okay. Goodbye. Thank you. Thank you, Frank. And I think we are most welcome you to in Bangkok, Thailand, or any place in Thailand. When the situation is better, we are invite you to Thailand too. Thank you. Thank you. Bye bye. Bye. ค่ะต่อไปก็ขอเชิญรองศาสตราจารย์ณัฐชาติมงคลนาวินและผู้ช่วยศาสตราจารย์ใกล้รุ่งสามารถนำเสนอแนวทางการส่งเสริมเพิ่มเติมเกี่ยวกับ U Multirank ค่ะครับขอบคุณครับก็กลับเรียนนะครับท่านอธิการบดีนะครับท่านรองอธิการบดีผู้บริหารมหาวิทยาลัยที่เข้าร่วมการนำเสนอนะครับเกี่ยวกับ U Multirank ในวันนี้นะครับผมก็ขออนุญาตท่านอาจารย์ใกล้รุ่งก่อนนะครับเพราะท่านจะได้รายงานเกี่ยวกับเรื่องของความคืบหน้านะครับความเป็นไปเกี่ยวกับ U Multirank ในประเทศไทยเพราะว่าผมเชื่อว่าการดำเนินงานของ U Multirank เนี่ยเราก็มีความพยายามนะครับมาหลายปีพอสมควรนะครับแล้วก็หลายๆมหาวิทยาลัยเนี่ยก็ได้ศึกษานะครับแล้วก็เข้าร่วม U Multirank นะครับอย่างที่ได้เห็นใน Data ก็อย่างน้อย50มหาวิทยาลัยและที่น่าสนใจไปกว่านั้นก็คือในระดับ Department หรือว่าในระดับหลักสูตรสาขาวิชาเนี่ยนะครับก็ถึงประมาณ200กว่ารายวิชาหรือว่าหลักสูตรหรือว่า Department ที่เขาใช้เนี่ยนะครับก็ดูแล้วน่าจะเป็นประโยชน์มากแต่คราวนี้ผมเข้าใจว่าสิ่งที่ดร.แฟรงค์เสนอตอนนี้เนี่ยก็คือเขากำลังจะมีการอัปเดตตัวระบบนะครับมันก็เลยอาจจะมีการเว้นระยะนะครับในช่วงนี้นะครับแล้วก็ได้แจ้งมากับทางสป.อว.ก็คือว่าทางระบบเนี่ยก็จะเข้าไปสู่ระบบเต็มที่อีกทีนึงก็คือปี2023ใช่ไหมครับโดยที่เขาก็จะมีการดำเนินการในการรวบรวมข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยก็คือปลายปีนี้นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยทุกมหาวิทยาลัยที่ถ้าเกิดยังไม่ได้เข้านะครับก็อาจจะต้องแจ้งความจำนงเนี่ยภายในเดือนพฤษภาคมนี้ใช่ไหมครับอย่างที่ท่านอาจารย์ใกล้รุ่งได้กล่าวไปแล้วนะครับก็เดี๋ยวสุดท้ายนะครับก็คงจะเป็นการตอบคำถามว่าทางสป.อว.เนี่ยนะครับทางกระทรวงเนี่ยจะมีนโยบายหรือแนวทางหรือกิจกรรมอะไรนะครับที่จะสนับสนุนให้แก่ทุกๆมหาวิทยาลัยนะครับก็เดี๋ยวก็คงจะได้ชี้แจงแล้วก็หารือกันนะครับแต่ก่อนอื่นจะไปตรงนั้นนะครับก็ขอเรียนเชิญท่านอาจารย์ใกล้รุ่งนะครับได้เล่าให้ท่านผู้บริหารได้ทราบนะครับว่าการดำเนินงานเกี่ยวกับเรื่อง U Multirank เนี่ยปัจจุบันได้มีความคืบหน้าไปถึงไหนแล้วก็ผลเป็นอย่างไรนะครับขอเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญครับขอบคุณค่ะอาจารย์จริงๆก็ไม่ได้มีอะไรอัปเดตมากไปกว่าคราวที่แล้วที่เราได้คุยกันนะคะในเวิร์กช็อปของคราวที่แล้วนะคะก็อย่างที่ทราบนะคะอย่างที่ท่าน Professor Frank ได้นำเสนอไปเมื่อกี้ก็คือสำหรับปี U Multirank 2022 ซึ่งปัจจุบันนี้ก็คือเรา submit กันไปหมดแล้วนะคะข้อมูลรอบที่1รอบที่2 revise แก้กันไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ก็จะเหลือแค่รอประกาศผลนะคะสำหรับมหาวิทยาลัยที่ทำไปแล้วตอนนี้ของมหาวิทยาลัยไทยทั้งหมดเนี่ยก็จะมีกันอยู่54มหาวิทยาลัยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยยังมีอีกหลายๆมหาวิทยาลัยเลยนะคะที่ยังไม่ได้ submit เข้าไปนะคะซึ่งจากที่ได้คุยกับหลายๆมหาวิทยาลัยนะคะหลายๆมหาวิทยาลัยก็จะมีความกลัวนิดนึงค่ะเพราะว่าU Multirank เนี่ยเป็นสถาบันการจัดอันดับที่มีตัวชี้วัดเยอะเอาจริงๆก็คือมีตัวชี้วัดเยอะนะคะเพราะว่าเขาวัดหลากหลายมิตินะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะแลดูน่ากลัวสำหรับคนที่ต้องเก็บข้อมูลนิดนึงค่ะคือมหาวิทยาลัยก็อาจจะรู้สึกว่าตัวเองยังไม่พร้อมอาจจะยังไม่เคยมีการเก็บข้อมูลตรงนี้อยู่นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้อยากให้เริ่มถึงแม้ว่าเราอาจจะยังไม่ครบทุกตัวก็ไม่เป็นไรนะคะอันนี้เราค่อยๆเก็บไปได้ค่อยๆพัฒนาปรับปรุงไปได้นะคะเพราะว่าข้อที่เราไม่มีข้อมูลเนี่ยเราก็สามารถที่จะติ๊กเลือกว่า data not available ได้เพราะมันไม่ได้ส่งผลต่อ
เขาเรียกอะไรเหมือนกับผลลัพธ์ของมหาวิทยาลัยบางมหาวิทยาลัยอาจจะกลัวว่าเดี๋ยวถ้าส่งไม่ครบเนี่ยมันจะส่งผลต่อการประเมินซึ่งจริงแล้วเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกันเลยนะคะอันนี้ต้องเข้าใจว่าการแรงการจัดอันดับเป็นเลเวลของเขา A B C D E เนี่ยมันอยู่บนตัวชี้วัดย่อยเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะมีไม่ครบเนี่ยนะคะก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่ประเมินในด้านที่เราไม่มี Data อยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นจริงๆก็อยากจะให้มหาวิทยาลัยเนี่ยเริ่มเข้าสู่การประเมิน U Multirank ก็คือ 2023 ซึ่งก็คือเหมือนที่ได้ถามกันเมื่อกี้นะคะก็คือถ้ามหาวิทยาลัยเนี่ยยังไม่ได้รีจิสเตอร์มาก่อนนะคะก็ขอให้อีเมลนะคะแจ้งไปที่ทางรู้สึกจะเป็น info@umultirank.org นะคะอีเมลของเขาเนี่ยภายในพฤษภาคมนี้นะคะเพื่อแจ้งความจำนงแล้วก็พอประมาณเดือนปลายเดือนมิถุนาเนี่ยเขาก็จะส่งเป็นอีเมลมาเหมือนยืนยันนะคะว่าเราได้รีจิสเตอร์แล้วก็ให้เราเนี่ยเขาจะเรียกว่าทำ pre survey นะคะจะสำรวจว่ามหาวิทยาลัยเราเนี่ยจะส่งประเมินในหลักสูตรไหนบ้างคือแต่ละปีเขาก็จะกำหนด subject area มาให้เรานะคะว่าปีนี้เนี่ยเขาจะมี subject อะไรบ้างที่เขาจะประเมินซึ่งเมื่อกี้ที่ท่าน Professor Frank บอกก็คือเขาจะมีการเวียนsubject เดิมในทุก3 ปีนะคะเพื่ออัปเดตนะคะทีนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นหน้าที่ของมหาวิทยาลัยที่จะต้องมีการส่งกลับไปว่าเอาล่ะเราจะส่ง subjectหมายถึงว่าส่งหลักสูตรไหนเพื่อประเมินใน subject นั้นๆนะคะตามที่เขากำหนดนะซึ่งอันนี้เนี่ยทราบว่ารู้สึกว่าก็ยังมีแค่ไม่กี่มหาวิทยาลัยนะคะที่ submit ไปในระดับsubject นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าในมหาวิทยาลัยของท่านเนี่ยมีหลักสูตรที่ตรงกับsubject ที่เขาประเมินก็อยากจะให้ส่งข้อมูลตรงนี้เข้าไปนะคะโดยเฉพาะเมื่อเขามีตัว benchmarking tool เข้ามาอันนี้น่าสนใจมากเพราะว่ามันเหมือนกับว่าเรามีเครื่องมือวิเคราะห์ข้อมูลแบบฟรีเลยด้วยซ้ำแบบที่ว่าปกติเนี่ยถ้าข้อมูลพวกนี้ปกติเราต้องซื้ออย่างเวลาของ QS หรือ THE อย่างเงี้ยค่ะเราต้องซื้อเพื่อที่จะทำไอ้พวกนี้ได้หรือแม้กระทั่งอย่าง SciWow อย่างเงี้ยค่ะคืออันนี้เนี่ยเป็น tool ที่เขาทำเพื่อให้เราได้ใช้ฟรีนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราเนี่ยมีข้อมูล submit เข้าไปเนี่ยเราก็จะเห็นภาพนะคะในระดับหลักสูตรเลยด้วยซ้ำซึ่งปกติเราจะไม่สามารถที่จะ benchmark อย่างนี้ในระดับหลักสูตรเนี่ยกับประเทศเพื่อนบ้านได้เลยหรือมหาวิทยาลัยอื่นๆนะคะถ้าเกิดเราไม่ได้ซื้อพวกเครื่องมือพวกนี้นะคะของสถาบันการจัดอันดับต่างๆเนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นอันนี้ถือว่าเป็นมิติใหม่เลยที่ทำให้เราเนี่ยได้มีตัวเครื่องมือที่จะใช้วิเคราะห์ไปถึงระดับหลักสูตรเพราะฉะนั้นหลักสูตรเป็นหน่วยที่เล็กที่สุดนะคะแล้วก็สำคัญที่สุดของมหาวิทยาลัยเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าเราจะพัฒนาเนี่ยเราต้องเริ่มจากการพัฒนาหลักสูตรขึ้นมานะคะให้มีความเข้มแข็งแล้วก็มีศักยภาพในการแข่งขันกับคนอื่นได้นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อยากเชิญชวนให้ทุกท่านเนี่ยส่งข้อมูลกันในปี 2023 นะคะสำหรับมหาวิทยาลัยที่เคยส่งแล้วเนี่ยคิดว่าอาจจะไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเพราะมีประสบการณ์แล้วแต่เดี๋ยวเราอาจจะจัดเวิร์กช็อปกับทาง U Multirank นะคะในเรื่องของการเหมือนกับการกรอกข้อมูลนะคะเหมือนความเข้าใจในเรื่องของตัวนิยามตัวชี้วัดซึ่งเข้าใจว่าบางครั้งเนี่ยมันจะงงมันจะไม่เข้าใจไม่ตรงกันอย่างเงี้ยค่ะทีนี้พอเราไม่เข้าใจไม่ตรงกันเนี่ยเราก็จะกรอกข้อมูลแบบผิดเข้าไปนะคะซึ่งเวลาที่เขาได้รับข้อมูลเข้าไปรอบแรกเขาก็จะทำในเรื่องของการรีวิวข้อมูลก่อนนะคะแล้วเขาก็จะส่งกลับมาให้เราแก้ซึ่งเราก็จะเห็นจากตรงนั้นแหละว่าอันนี้เราไม่น่าจะกรอกไปถูกแล้วเพราะตัวเลขมันไม่สัมพันธ์กับอีกข้อนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเช็คได้ในระดับหนึ่งนะคะงั้นมันก็อาจจะเกิดความเข้าใจผิดเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นแนวทางที่เราได้ทำเดี๋ยวเราก็จะเข้าใจว่าเราจะมีการทำ MOU นะคะหลังจากนี้กับทาง U Multirank แล้วก็อาจจะให้เขาเนี่ยค่ะมาจัดเวิร์กช็อปในลักษณะของการเขาเรียกอะไรการกรอกข้อมูลนะคะว่าควรไปในลักษณะไหนถึงจะเข้าใจตรงกันในเรื่องของนิยามอะไรเงี้ยเพราะบางนิยามมันก็อาจจะไม่ค่อยชัดนะคะก็อาจจะยังไม่เข้าใจไม่ตรงกันนะคะแล้วก็ในเรื่องของตัวโครงสร้างของ U Multirank เองเนี่ยนะคะที่ทราบก็คือทาง European Commission นะคะเขาได้ออกนโยบายมาใหม่เป็นตัวใหม่ที่เขาเพิ่งปล่อยออกมานะคะทีนี้เนี่ยเขาก็จะตั้งเป็นหน่วยงานของเขาขึ้นมาหน่วยงานหนึ่งประมาณเหมือนกับว่าเป็นแหล่งรวมตัว database ทั้งหมดของที่ EU ก็มีนะคะพวกเครื่องมือเกี่ยวกับการเก็บรวบรวมข้อมูลไม่จะอยู่ภายใต้หน่วยงานนี้ค่ะเขาจะมีประมาณว่า observatory อะไรสักอย่างของเขานะคะซึ่งตัว U Multirank เนี่ยก็จะเป็น
ส่วนหนึ่งที่จะฝังเข้าไปในหน่วยงานนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นไปได้สูงที่มันจะเป็นแบบ permanent เลยนะคะในสำหรับตัว U Multirank ที่จะไปฝังอยู่ในโครงสร้างของEuropean Commission นะคะเพราะฉะนั้นเรายังมีเครื่องมือตัวนี้ได้ใช้กันไปอีกนานๆเลยเพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถที่จะทำตรงนี้ได้ก็อยากจะให้เริ่มทยอยทำกันนะคะค่ะก็น่าจะแค่นี้ค่ะอาจารย์รัตชาติครับขอบพระคุณครับท่านอาจารย์ใกล้รุ่งครับสำหรับประสบการณ์นะครับแล้วก็เล่าสู่กันฟังนะครับเรื่องของความคืบหน้าของ U Multirank นะครับประกอบกับที่ทางทีมงานของ U Multirank โดยProfessor Frank เนี่ยได้นำเสนอนะครับก็ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าโดยสรุปนะครับในเชิงนโยบายนะฮะของทางสป.อว.นะครับที่จะสนับสนุน U Multirank เนี่ยก็มีด้วยหลายๆเหตุผลด้วยกันนะครับเหตุผลแรกเลยเนี่ยก็คือว่า U Multirank เนี่ยจะเป็น non-profit organization นะครับก็อย่างที่เรียนว่าเราไม่ได้ต้องไปเสียค่าใช้จ่ายนะครับมหาวิทยาลัยเองก็ไม่ต้องไปเสียค่าใช้จ่ายที่จะได้ access เข้าไปสู่ใน database นะครับแต่สิ่งที่มหาวิทยาลัยต้องทำก็คือทำตามเกณฑ์แล้วก็ส่งข้อมูลใช่ไหมครับเข้าไปที่ทาง U Multirank นะฮะจริงๆก็เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนในการที่จะทำ benchmark ใช้ benchmarking tools นะครับซึ่งก็จะเป็นประโยชน์ในการนำมาบริหารแล้วก็พัฒนามหาวิทยาลัยวางแผนต่อไปนะครับซึ่งตรงนี้เองอวเองก็มองว่ามันก็จะเชื่อมโยงนะครับไปสู่เรื่องของการประเมินตนเองนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการแบ่งกลุ่มมหาวิทยาลัยซึ่งทุกท่านก็คงจะได้ทราบข่าวแล้วก็มีประสบการณ์ในช่วงแรกมาแล้วนะครับก็จะเห็นว่าหลักการการดำเนินงานเนี่ยก็คล้ายคลึงนะครับกับการที่ทำ U class นะครับที่ทางสป.อว.ก็ได้ลองนำร่องนะครับให้ทุกท่านได้มีประสบการณ์ตรงนี้ก็คือว่าแต่ U Multirank ข้อมูลอาจจะมีมากกว่านะครับในตัว U class เนี่ยอาจจะเป็นข้อมูลที่ท่านได้มีการดำเนินการอยู่แล้วในบางส่วนก็ไม่ได้เป็นข้อมูลใหม่นะครับแต่ว่าในส่วน U Multirank เนี่ยก็อาจจะมีข้อมูลเพิ่มเติมแต่ก็จะเห็นว่าเขาได้แบ่งเป็นหลายมิตินะครับจะมี regional engagement จะมีเกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยี transfer มี spin off นะครับเรื่องของการเรียนการสอนการวิจัยค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับตัวชี้วัดทั้ง35ตัวเนี่ยแล้วก็ในรายละเอียดในรายสาขาเนี่ยมันก็จะเป็นประโยชน์ต่อการที่จะเอามาประเมินตนเองในการแบ่งกลุ่มนะครับหรือทำตัวชี้วัดสำหรับการแบ่งกลุ่มที่เหมาะสมต่อไปได้ในอนาคตเพราะว่าโดยกฎกระทรวงแล้วเนี่ยการแบ่งกลุ่มก็จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงในทุกๆ5 ปีนะครับเราก็ต้องมา revise กันแต่คราวนี้สิ่งหนึ่งเนี่ยที่สำคัญมากเลยต่อการประเมินตนเองแล้วก็นำข้อมูลมาวิเคราะห์นี่ก็คือต้องระบบฐานข้อมูลหรือการsubmit ข้อมูลเนี่ยจะต้องเป็นไปอย่างถูกต้องนะครับมีคน verify นะครับหรือว่ามีหน่วยงานที่น่าเชื่อถือได้เป็นผู้ดำเนินการนะครับซึ่งก็มองดูว่า U Multirank เนี่ยก็น่าจะเป็นทางเลือกหนึ่งให้กับทางสป.อว.แล้วก็มหาวิทยาลัยในอนาคตนะครับอันนี้ก็จะเป็นประเด็นสำคัญอันนึงนะครับที่จะเอาเข้ามาเกี่ยวข้องกับบริบทการพัฒนาอุดมศึกษาของเรานะครับคราวนี้อันที่2นะครับก็คือว่าU Multirank เองเนี่ยจากประสบการณ์ปี2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับที่มหาวิทยาลัยได้เข้าร่วมเนี่ยหลายมหาวิทยาลัยก็นำไปปรับเข้าสู่เป็นกระบวนการประกันคุณภาพภายในนะครับเพราะว่าเรื่องการเก็บข้อมูลนะครับมันก็ต้องมีระบบมี process มีกระบวนการใช่ไหมครับก็หลายมหาวิทยาลัยก็ adopt รูปแบบอันนี้นะครับแล้วก็ให้กระบวนการประกันคุณภาพภายในเนี่ยสามารถจะตอบโจทย์ U Multirank ได้อันนี้ก็จะเป็นการตอบโจทย์ที่ท่านอาจารย์ใกล้รุ่งได้กล่าวไปแล้วว่ามันเยอะมันยุ่งยากนะครับแต่ถ้าเกิดทำเป็น process แล้วเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นอะไรที่เป็นรูทีนแล้วก็จะเห็นอย่างที่ดร. ฟรานซ์ได้เสนอนะครับเราจะมีrecord ของการเปลี่ยนแปลงนะครับในมิติต่างๆนะเรื่อง citation เรื่องอาจารย์เรื่องนิสิตเรื่องนักศึกษาอะไรอย่างเงี้ยนะครับในตัวระบบ benchmarking ที่มหาวิทยาลัยสามารถจะเข้าไปดูได้แล้วก็พิมพ์ออกมาได้เลยนะครับไม่ใช่แบบของ Times หรือ QS ที่จะต้องไปลอกเข้าออกมานะฮะอันนี้คือได้ full data access นะครับสามารถจะดำเนินการได้แล้วก็มหาวิทยาลัยเองเนี่ยนะครับก็สามารถจะเลือก benchmark ได้นะครับจริงๆแล้ว data ของเราก็สามารถจะเลือกเป็นกลุ่มมหาวิทยาลัยได้นะครับหรือว่าเป็นกลุ่มตามยุทธศาสตร์นะครับที่เราได้กำหนดไว้ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์กับสป.อว.ในการทำเรื่องของข้อมูลต่างๆเหล่านี้นะครับในส่วนของภาษานะครับทางสป.อว.ก็ตระหนักเพราะว่าจริงๆแล้วเราคุยกันมาเยอะกับหลายมหาวิทยาลัยนะครับว่าถ้ามีภาษาไทยเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะครับซึ่งก็เข้าใจว่าล่าสุดในการคุยกันกับทาง U Multirank เนี่ย U Multirank ก็ยอมรับนะครับว่าเมืองไทยเนี่ยก็สามารถที่จะ translate ได้นะครับแล้วก็ได้ให้ความไว้วางใจท่านอาจารย์ใกล้รุ่งนะครับช่วยเป็นผู้ประสานงานให้นะครับซึ่งอาจารย์ก็ได้ทำมาโดยตลอดก็ต้องขอบพระคุณท่านอาจารย์ที่ช่วยแชร์ประสบการณ์แล้วก็
ได้แปลนะครับเพราะว่าอาจารย์เองทำให้กับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เนี่ยอาจารย์ก็ต้องแปลตัวเอกสารเหล่านี้อยู่แล้วนะครับในเรื่องของเซอร์เวย์ก็ดีหรือว่าเรื่องของเอกสารอธิบายตัวชี้วัดต่างๆก็ดีนะครับก็คิดว่าที่ผ่านมาเนี่ยทางมหาวิทยาลัยที่เข้าไปสู่ Multirank ก็ได้ประโยชน์จากตรงนี้นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทางสปวก็จะมีการสนับสนุนแล้วก็ดำเนินการแน่นอนนะครับแล้วก็ทำร่วมกับทาง U Multirank อย่างเป็นทางการนะครับแล้วก็อีกอันนึงนะครับที่ขาดไม่ได้เลยนะครับเรามีเครือข่าย U Multirank ที่อยู่ในกลุ่ม LINE นะครับซึ่งตอนนี้นี่ก็น่าจะมีกว่า300กว่าท่านนะครับเป็น U Multirank Thailand ใช่ไหมครับข่าวสารที่ท่านจะได้นะครับหรือว่ามีปัญหาหรือข้อติดขัดหรือว่าเราจะทำอะไรเมื่อไหร่อย่างไรไปด้วยกันเนี่ยนะครับก็จะมีการแลกเปลี่ยนกันในตัว LINE กลุ่มของ U Multirank นะครับนอกเหนือจากที่ทางสปอวก็คงจะจัดโปรแกรมอื่นๆเพิ่มเติมนะครับในการที่จะช่วยสนับสนุนนะครับผมคิดว่าในการส่งเสริมเป็นทางการนะครับเดี๋ยวให้ท่านผู้เชี่ยวชาญพันนะครับอาจจะได้กล่าวนิดนึงว่าแผนร่วมมือกับ U Multirank ต่อไปจะเป็นยังไงนะครับแต่โดยหลักๆแล้วนะครับนโยบายการที่สนับสนุนให้มหาวิทยาลัยได้เข้าสู่การประเมินนะครับ U Multirank เนี่ยก็เป็นหลายๆเรื่องนะครับที่สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของอุดมศึกษาก็คือตัวพลิกโฉมมหาวิทยาลัยการแบ่งกลุ่มมหาวิทยาลัยนะครับอันนี้ก็จะเป็นแนวหลักการที่อยากจะเชิญชวนทางทุกๆมหาวิทยาลัยครับถ้าเข้าได้โดยเร็วนะครับก็จะได้มีการลองผิดลองถูกก่อนที่จะไปถึงเวลาสัก5 ปีเนี่ยเราจะได้ข้อมูลที่สมบูรณ์แล้วก็สามารถจะนำมาเป็น intelligence ในการที่จะมาวางแผนนะครับในการที่จะออกมาตรการส่งเสริมสนับสนุนมหาวิทยาลัยในแต่ละกลุ่มให้ชัดเจนได้ยิ่งขึ้นนะครับก็ขอเรียนเป็นข้อมูลเบื้องต้นครับก็เดี๋ยวผมขอส่งต่อให้ท่านผู้เชี่ยวชาญว่าแผนที่สปววางไว้จะร่วมมือกับทาง U Multirank เนี่ยจะมีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับเรียนเชิญครับครับก็ขอบคุณนะครับท่านวิทยากรนะครับท่านอาจารย์รัตชาติท่านอาจารย์ใกล้รุ่งนะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของU Multirank เนี่ยมันก็จะเป็นส่วนหนึ่งในเรื่องของการยกระดับคุณภาพของสถาบันอุดมศึกษานะครับซึ่งทุกท่านทราบดีว่าตอนนี้ทางกระทรวงนะครับทางสปอวเนี่ยก็ได้มีการจัดกลุ่มมหาวิทยาลัยออกเป็น5 กลุ่มแล้วนะครับแล้วก็ในเรื่องของการยกระดับคุณภาพสถาบันอุดมศึกษาเนี่ยเราก็จะยกระดับคุณภาพทุกกลุ่มนะครับก็ตอนนี้ที่สปอวทำอยู่โดยอนุกรรมการ Reinventing นะครับก็จะทำในเรื่องของทั้งในเรื่องของranking แล้วก็ทั้งในเรื่องของ rating นะครับจากในเรื่องของ ranking เนี่ยตอนนี้เราก็มีความร่วมมืออยู่กับในเรื่องของ Time Higher Education นะครับซึ่ง THE เนี่ยเมื่อวานเนี่ยเราก็ได้มีการทำเวิร์กช็อปนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของ SDG นะครับแล้วก็ได้ผลลัพธ์ต่อเนื่องแล้วก็ในเดือนมิถุนายนนะครับตอนนี้ยังไม่ได้กำหนดวันที่แน่นอนนะครับก็จะมีในเรื่องของ THE Master Class นะครับซึ่งทาง THE เนี่ยเขาก็จะมาพูดถึงในเรื่องของหลักเกณฑ์วิธีการนะครับให้กับมหาลัยของไทยทุกแห่งนะครับแล้วก็ตอนนี้ทางสปอวก็กำลังหารือความเป็นไปได้นะครับว่าเราจะเป็นทำในลักษณะของเว็บนาของ Southeast Asia หรือของเฉพาะประเทศไทยเท่านั้นนะครับซึ่งตรงนี้นะครับก็จะเป็นครั้งแรกที่เขาจะมาจัด THE Master Class ในประเทศไทยนะครับส่วนในเรื่องของ QS นะครับในเรื่องของ QS Star เนี่ยก็ในปีที่แล้วเนี่ยเราก็ทำในเรื่องของ QS Star นะครับได้มีมหาลัยที่เข้าร่วมการประเมิน15 มหาวิทยาลัยนะครับซึ่งก็ได้ทราบผลไปแล้วนะครับก็ยังไงก็ทางสปอวก็ย้ำนะครับว่าในเรื่องของ ranking ที่เราทำเนี่ยเราไม่ได้มุ่งหวังโดยตรงก็คือว่าให้มหาลัยมีแรงอันดับที่ดีอย่างเดียวนะครับมันจะเป็นในเรื่องของการยกระดับคุณภาพนะครับแล้วก็สะท้อนออกมาทาง ranking นะครับส่วนในเรื่องของ U Multirank เนี่ยก็เพิ่งได้ทำความร่วมมือกันนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้เป็นโอกาสที่ดีมากเลยนะครับที่ทาง Professor Frank ได้เข้ามานะครับเพราะว่าอาจารย์ Professor Frank เนี่ยเขาเป็น Co-founder นะครับของ U Multirank นะครับแล้วก็รู้เรื่องของ U Multirank ดีตลอดนะครับในอนาคตเนี่ยอันใกล้เนี่ยตอนนี้ที่เราได้เคยหารือกับทาง U Multirank เนี่ยครับก็ในอนาคตอันใกล้เนี่ยก็จะมีการทำMOU คล้ายๆกับที่เราทำกับหน่วยงานอื่นนะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของเวิร์กช็อปในเรื่องของ Master Class นะครับในเรื่องของการส่งเสริมให้มหาวิทยาลัยเนี่ยเข้าสู่อันดับการประเมินมากขึ้นนะครับก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในการประเมินเนี่ยเราก็จะเน้นในเรื่องของคุณภาพมาตรฐานของสถาบันอุดมศึกษาเป็นหลักนะครับแล้วก็อย่างที่ทุกท่านได้ฟังไม่ว่าทางวิทยากรจากต่างประเทศนะครับแล้วก็ทางวิทยากรของไทยทั้ง2 ท่านนะครับก็ของ U Multirank เนี่ยก็จะมีมิตินะครับที่ค่อนข้างครอบคลุมทุกมิตินะครับแล้วก็จะมี
สามารถที่จะบอกว่าท่านมีจุดเด่นจุดแข็งอะไรอย่างบ้างจุดเด่นหรือว่าจุดอ่อนอะไรที่จะต้องมีการพัฒนาหรือว่าจะต้องมีการปรับปรุงตรงนั้นนะครับมันจะเป็นกลไกที่ชี้นำนะครับที่ชี้นำแล้วก็ส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาแล้วก็ยกระดับคุณภาพได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ผู้ที่มีคำถามว่าจะมีการจัดคล้ายๆกับเวิร์กช็อปมาสเตอร์คลาสคล้ายๆกับของไทม์ไม่มีนะครับก็จะทำในลักษณะเดียวกับทั้ง Times แล้วก็ QS นะครับแล้วก็เนื่องจากยูมัลติแรงเนี่ยก็เพิ่งเริ่มต้นนะครับแต่เมื่อกี้เห็นตัวเลขก็ดีใจนะครับบอกว่ามีมหาลัยเข้าไป50กว่าแห่งนะครับแล้วก็มีสาขาเข้าไปเกือบ220กว่าสาขานะฮะซึ่งก้าวกระโดดมากนะครับซึ่งก้าวกระโดดมากนะครับก็ทางสป.อวเองนะครับก็โดยอนุกรรมการ Reinventing เนี่ยครับเราก็จะพยายามที่จะส่งเสริมนะครับส่งเสริมให้เป็น facilitator นะครับส่งเสริมให้เกิดความเข้าใจเกิดความรู้แล้วก็เกิดกิจกรรมต่างๆนะครับในเรื่องของ ranking แล้วก็ rating นะครับโดยเป้าหมายหลักก็คือการยกระดับคุณภาพของมหาวิทยาลัยนะครับและอย่างของตัวของยูมัลติแรงเองเนี่ยผมคิดว่าเข้าได้ทุกกลุ่มเลยนะฮะเข้าได้ทั้ง5กลุ่มเลยนะครับเข้าได้ทั้ง5กลุ่มเลยก็มีการประเมินได้ทั้ง5กลุ่มแล้วก็เป็นกลไกที่ดีอย่างหนึ่งนะครับก็หลักๆก็จะเป็นอย่างนี้นะครับครับขอบคุณครับคราวนี้ในส่วนคำถามนะครับมีท่านอาจารย์ถามมาว่าเป็นไปได้ไหมที่จะ combine ตัวชี้วัดของ U Multirank กับตัวชี้วัดจัดกลุ่มอุดมศึกษานะครับก็ต้องเรียนว่าอันนี้ก็เป็นแผนระยะกลางกับระยะยาวนะครับของการทำตัวชี้วัดจัดกลุ่มนะครับของ U Class ซึ่งเราก็ได้คุยกันแล้วว่าเราจะมีระบบที่แชร์ database กันนะครับจริงๆตัว U Class เนี่ยในอนาคตก็วางไว้ว่ามันจะต้องเป็นการประเมินโดยอัตโนมัตินะครับโดยที่มหาวิทยาลัยเองก็ไม่ต้อง submit ข้อมูลแต่ว่าสามารถจะเข้าไปดูแล้วก็ endorse ข้อมูลที่นำมาใช้ได้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันมีกระบวนการตามกฎกระทรวงก็ต้องผ่านการ approve จากกกอ.และก็อื่นคราวนี้ถ้าเกิดว่ามหาวิทยาลัยเนี่ยไม่ติดปัญหานะครับไม่ขัดข้องนะครับทุกมหาวิทยาลัยสามารถจะ submit ข้อมูลเข้าไปในระบบ U Multirank แล้วเราก็มี MOU นะครับมีข้อตกลงทำงานร่วมกันอย่างเป็นทางการนะครับเพราะเรากลัวว่าเราไปใช้ข้อมูลเขาแล้ววันดีคืนดีเขาปิดไปอย่างเงี้ยนะครับเราก็จะเดือดร้อนแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันมีข้อมูลที่ทำเป็นทางการว่าเราสามารถจะมี access กับระบบได้นะครับเหมือนทั้งที่ทางประเทศสเปนนะครับก็มีข้อตกลงกับทาง U Multirank เนี่ยอันนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นตัว transformation ที่จะเกิดขึ้นจากระบบที่เราใช้อยู่ปัจจุบันนะครับก็เข้าไปสู่ระบบ U Multirank แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็ได้คุยกับทาง U Multirank ว่าสุดท้ายเนี่ยคือการใช้งานหรือข้อมูลที่เราจะเลือกมานะครับสำหรับการจัดกลุ่มเนี่ยมันก็ยังขึ้นอยู่กับกรรมการอุดมศึกษาอยู่ดีนะครับก็คงไม่ต้องใช้ทุกตัวที่ U Multirank มีแต่ว่าข้อมูลใน U Multirank น่าจะมีความเพียงพอครับก็เรียนให้อาจารย์ได้ทราบนะครับก็เพื่อวัตถุประสงค์ที่ว่าจะได้ไม่เป็นภาระนะครับที่มหาวิทยาลัยจะต้องทำอะไรซ้ำซ้อนแล้วก็เพิ่มเติมนะครับก็ทางทีมงานก็จะพยายามปรับเปลี่ยนแล้วก็ยกข้อมูลนะครับของส่วนที่เป็น U Class เนี่ยเข้าไปร่วมกับทาง U Multirank ให้ได้เร็วที่สุดนะครับครับก็อันนี้ก็เป็นแนวทางในอนาคตนะครับก็มีระยะกลางแล้วก็ระยะยาวนะครับก็คงจะเป็นระบบเดียวกันแล้วก็จะไปรวมกับตัว Data Lake ด้วยนะครับซึ่งทางสป.อวก็กำลังดำเนินการอยู่ในตอนนี้นะครับครับครับก็เรียนเชิญนะครับท่านผู้บริหารถ้ามีความเห็นนะครับอย่างไรนะครับเพื่อให้คณะกรรมการได้ไปดำเนินการเพิ่มเติมหรือว่ามีข้อซักถามนะครับก็เรียนเชิญนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ U Multirank ครับท่านอาจารย์ใกล้ลุ่งมีอะไรเพิ่มเติมเชิญครับอาจารย์มีอีกนิดนึงค่ะอาจารย์คืออย่างที่เมื่อกี้ค่ะที่ทางทีม U Multirank เขาได้คุยนะคะก็คือว่ามันจะมีอีกโมเดลหนึ่งก็คือว่าการทำ pre-filling อะค่ะอาจารย์ที่อย่างอังกฤษออสเตรเลียอเมริกา UK อะไรพวกนี้ค่ะที่เขาจะเป็น national database นะคะซึ่งแปลว่าเขาก็จะมีข้อมูลต่างๆของทุกมหาวิทยาลัยเนี่ยอยู่ตรงกลางแล้วก็U Multirank เขาก็แค่ไปดึงข้อมูลของ national database ตรงนี้ค่ะมาใช้ทีนี้อยากสอบถามว่ามันจะเป็นไปได้ไหมคะสำหรับของเราอย่างประเทศไทยเนี่ยค่ะที่เราจะทำเป็น national database แล้วหลังจากนั้นมหาวิทยาลัยก็ไม่ต้องที่จะส่งซ้ำๆในเรื่องranking สถาบันต่างๆเพราะบางหลายตัวชี้วัดมันก็จะซ้ำๆกันจริงๆอะค่ะคือถ้าเกิดสมมติว่าเราทำแบบเก็บข้อมูลกลางกันไว้แล้วสุดท้ายเนี่ยเขาก็สามารถดึงจาก national database เราได้อย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ก็คือตอนนี้นะครับก็ที่ทางสป.อวทำเนี่ย
เรากำลังพัฒนาระบบที่เรียกว่าเป็นระบบดิจิทัลซิงเกิลวิวขึ้นมาอยู่นะครับในเรื่องของดิจิทัลซิงเกิลวิวเนี่ยก็จะเป็นแนวคิดอย่างที่ท่านอาจารย์ใกล้ลุงได้สอบถามนะครับก็คือว่ามันจะมีการเชื่อมโยงข้อมูลทั้งภายในภายนอกแล้วก็เราจะเชื่อมโยงไปถึงข้อมูลของต่างประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นสกอปัสไตวาลหรือว่าถ้าเป็นข้อมูลของยูมัลติแรงเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาสามารถที่จะเชื่อมต่อได้เนี่ยระบบเราก็รองรับแล้วก็ตอนนี้ตัวของดิจิทัลซิงเกิลวิวเนี่ยมันจะไม่ได้เชื่อมเฉพาะมันจะเชื่อมข้อมูลของอวทั้งหมดเลยนะครับที่ท่านไม่ต้องซับมิดบ่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลของประกันคุณภาพข้อมูลของการมีงานทำข้อมูลของการเงินข้อมูลของอาจารย์นะครับมันก็จะไปเชื่อมกับข้อมูลของทางด้านของวิทยาศาสตร์ด้วยนะครับระบบ NRIIS แล้วก็จะไปเชื่อมโยงกับข้อมูลของหน่วยงานต่างๆรวมถึงต่างประเทศนะครับก็คิดว่าในอนาคตเนี่ยก็น่าจะขับเคลื่อนได้นะครับอาจารย์รัตชาติมีอะไรจะเสริมไหมครับเรื่องข้อมูลนะครับมันก็จะเป็นไปตามพรบอุดมศึกษาใหม่ด้วยนะครับเข้าใจว่าก็คงจะมีกฎกระทรวงเกี่ยวกับเรื่องของการให้ข้อมูลของทางสถาบันอุดมศึกษาเนี่ยด้วยนะครับซึ่งตรงนี้ก็คงจะพิจารณาร่วมกันกับตัวฐานข้อมูลที่อวกำลังจะมีนะครับว่าจริงๆแล้วสถาบันอุดมศึกษาเนี่ยมีความรับผิดชอบในข้อมูลส่วนใดบ้างนะครับข้อมูลเนี่ยจะเข้ามาอย่างไรก็จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงหลายส่วนนะครับเชโคก็จะมาเปลี่ยนเป็นCIMS อะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะมีชุดฐานข้อมูลใหม่ๆเนี่ยที่จะกำหนดขึ้นมานะครับแต่ก็ Data จะเป็นแบบเดิมแล้วก็จะมีระบบ Unicorn ที่จะมีการลิงก์ข้อมูลโดยตรงกับทางมหาวิทยาลัยหรือว่ามหาวิทยาลัยไหนที่ยังไม่พร้อมก็อาจจะส่งเป็นไฟล์มาหรือว่าเป็นระบบ ERP ของมหาวิทยาลัยนะครับมันก็จะมีเขียนเอาไว้ในมาตรการส่งเสริมนะครับของสป.อวที่อยู่ในตัวกฎกระทรวงด้วยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเชื่อมโยงข้อมูลนะครับก็มีการเขียนเอาไว้อยู่แต่ก็ต้องเรียนว่าอันนี้ก็คือเป็นการทำคู่ขนานกันไปนะครับจริงๆว่าเราหยุดเดินไม่ได้เราไปรอฐานข้อมูลอย่างเดียวไม่ได้อะไรที่เราทำได้ก่อนก็อาจจะต้องดำเนินการไปก่อนคราวนี้ในส่วน U Multirank หรือว่า Times หรือว่า QS ก็ดีเนี่ยก็คิดว่ามันเป็นเรื่องของ reputation ก็เป็นโปรไฟล์ที่ถ้าเราสร้างได้ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับมันก็จะเป็นผลดีกับตัวมหาวิทยาลัยแล้วก็ตัวภาพลักษณ์ของอุดมศึกษาของไทยนะครับคราวนี้อย่างที่เราเห็นที่ผ่านมานะครับทั้ง3ฐานเนี่ยก็ทั้ง SDG เนี่ยผมคิดว่าตอนนี้เนี่ย Times ก็ได้ให้การยอมรับนะครับเกี่ยวกับเรื่องของกิจกรรมที่มหาวิทยาลัยของเราเนี่ยถึงแม้เราไม่ได้มีเปเปอร์เยอะหรือว่า citation มากนะครับแต่ว่าได้แสดงให้เห็นถึงกิจกรรมของ SDG เนี่ยจาก35มหาวิทยาลัยที่Timesก็ลงมาดูเนี่ยนะครับก็ได้เห็นว่าเดี๋ยวเรารอดูว่าผลของการประเมิน Impact Ranking เนี่ยมันจะดีขึ้นหรือไม่อย่างไรนะครับนี่ก็อาจจะเป็นผลประโยชน์อันนึงที่เขาจะได้ทำความรู้จักกับเราคราวนี้ U Multirank ก็เช่นเดียวกันนะครับที่ผ่านมาเราไม่เคยอยู่ในเรดาร์ของเขาตอนนี้เขาก็เห็นเรื่องของ commitment ของประเทศไทยในการที่พัฒนาอุดมศึกษานะครับเขาก็ยินดีที่จะเข้ามาร่วมมีส่วนร่วมในการที่จะช่วยเหลือให้ตัวระบบแล้วก็ให้ใช้ข้อมูลร่วมกันอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ที่เราทำคู่ขนานกันไปแต่คิดว่าในระยะไม่นานนะครับอย่างที่ท่านผู้เชี่ยวชาญได้กล่าวไปแล้วครับระบบฐานข้อมูลของเราก็ควรจะต้องมารวมกันแล้วก็มีความชัดเจนในการสมิทข้อมูลโดยมหาวิทยาลัยครับครับเรียนเชิญนะครับถ้ามีคำถามอื่นๆเกี่ยวกับเรื่อง U Multirank หรือว่าความเห็นก็ได้นะครับอันหนึ่งที่ยังไม่เห็นนะครับในตัวแผน reinvent นะครับหลายมหาวิทยาลัยบางมหาวิทยาลัยเข้าไปแล้วแต่ยังไม่ได้ใช้ข้อมูลจาก U Multirank นะครับมาเป็นข้อมูลในการวิเคราะห์หรือประเมินตนเองแต่นั้นก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับเพราะว่าเราก็มีตัว U Class นะครับที่เป็นคล้ายๆกับระบบมาตรฐานตอนนี้ให้มหาวิทยาลัยได้ดำเนินการวิเคราะห์ตามกลุ่มยุทธศาสตร์นะครับครับถ้ายังไม่มีคำถามผมส่งต่อให้ทางท่านผู้เชี่ยวชาญอันนะครับเชิญครับครับก็ไม่ทราบมีทางคำถามเพิ่มเติมหรือว่าส่งข้อความมาก็ได้นะครับหรือจะกดยกมืออะไรก็ได้นะครับผมคือจริงๆนะครับก็อย่างที่ท่านวิทยากรแล้วก็ทั้งต่างประเทศทั้งในประเทศพูดไปนะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยยูมัลติแรงเนี่ยก็ตอนนี้อยู่ในแต่ก่อนเนี่ยก็คือว่าเขายังไม่ค่อยรู้จักประเทศไทยแล้วยังไม่ค่อยสนใจรู้จักอะไรของไทยเท่าไหร่นักนะครับหลังจากที่ปีที่แล้วนะครับเมื่อ2 ปีก่อนเนี่ยเรามีมหาลัยที่เข้าอยู่ระบบมีตำแหน่งแค่9 แห่งนะครับแล้วก็ปีล่าสุดเนี่ยก็มีขึ้นมา55 แห่งก็เป็นก้าวกระโดดที่สำคัญเหมือนกันนะครับแล้วก็ทางสป.อวเองเนี่ยก็จะพยายามหารือนะครับแล้วก็พยายามที่จะร่วมมือกับเขา
มากขึ้นนะครับอย่างใกล้ชิดนะครับแล้วก็จะพยายามจัดเวิร์กช็อปในลักษณะนี้นะครับในคู่ขนานกันไปนะครับก็หวังว่าจะได้รับความร่วมมือนะครับจากมหาวิทยาลัยทุกๆแห่งนะครับแล้วก็ถ้าใครมีอะไรสอบถามมาเนี่ยก็ฟีดแบ็กเข้ามาได้นะครับอย่างคู่มือเนี่ยเราก็มีการแปลเป็นไทยบ้างแล้วนะครับแล้วก็มีการแปลเป็นไทยบ้างแล้วได้รับความอนุเคราะห์จากอาจารย์ใกล้รุ่งนะครับก็เดี๋ยวต่อไปนะครับเดี๋ยวก็จะพยายามคุยนะครับว่าการระบบกรอกข้อมูลนะถ้าเป็นไปได้นะครับจะพยายามเจรจากับเขาดูว่าจะเป็นระบบไทยได้ไหมแต่อันนี้ต้องคุยกับทางยูมิตแรงอย่างละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าไม่มีคำถามเพิ่มเติมนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณท่านวิทยากรทั้ง2ท่านนะครับแล้วก็ขอบคุณท่านผู้บริหารท่านอาจารย์นะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่นะครับที่ดูแลเรื่องนี้ทุกครั้งทุกท่านนะครับก็ตอนนี้เรามีกลุ่มยูมูเตแลงอยู่นะครับมียูมูเตแลงอยู่เดี๋ยวขึ้น QR code อีกทีได้ไหมฮะหรือว่าขึ้นไลน์กลุ่มอีกทีนึงเพราะว่าส่วนใหญ่ก็มีคนอยู่ในกลุ่มนี้ค่อนข้างเยอะแล้วแต่ว่าใครที่มาใหม่นะครับและอยากจะเข้ามาคุยเนี่ยเข้ามาแลกเปลี่ยนเนี่ยก็เข้ามาในกลุ่มนี้ได้นะครับก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าท่านไหนที่อยู่ในกลุ่มแล้วเนี่ยก็สามารถลิฟต์จากซูมได้เลยนะครับเดี๋ยวอีกประมาณ 2-3 นาทีเนี่ยเราจะเอาตัวของ QR code เนี่ยขึ้นในซูมท่านไหนที่ยังไม่เข้ากลุ่มก็เรียนเชิญเข้ากลุ่มได้นะครับถ้าสนใจนะครับวันนี้ก็ต้องขอบพระคุณทุกท่านมากนะครับก็ขอถือโอกาสนี้นะครับปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ รบกวนขอ QR code ด้วยนะคะ เข้ากลุ่มค่ะ รอสักครู่นะคะกำลังส่งไปให้ในแชทค่ะขึ้นรูปเลยได้ปะ ขอบคุณค่ะ